iyatshintshwa iyavulwa kuthiwa yipati. Asizuyeka loo nto comrades, we'll challenge it. And ngomso lo, tomorrow I'm signing papers. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana Ibhenel'enkundleni uthi bazakuya enkundleni ngomso nalapho bayokumangalela umbutho omtsha umkhonto wesizwe. Bengingexpectanga ukuthi ngizawufika endlini ngixelele ukuba uVuyo akasekho. Ungcwatyiwe namhlanje uVuyolwethu Ziwela nobeneminyaka 14 nodutyulwe wabulawa kwisiganeko sangenyibidyala eJuklini eSoshanguve ePitoli. Imimoya iphezulu kwinkampi yeqela leBafana Bafana ngelungiselelo itumente yendebe yamazwe aseAfrika i-AFCON ngamafutshane nezaqala ngomhla we-13 kule nyanga e-Ivory Coast. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje yandaba indodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliko yolwimi lwezandla botani mzontsundu. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana Ibhenel'enkundleni uthi bazakuya enkundleni ngomso nalapho beyokumangalela umbutho umkhonto wesizwe. Okambalula ubethethe emva kokuqosheliswa kwentlanganiso ebintsuku 3 yesigqebe esiphezulu se-ANC eMpumalanga. Umbalula wenze le ntetho yakhe kwiholo yoluntu imjinde eBhabhathini eMpumalanga ngalemva kwemini. Phambi kwale ntetha amalungu esigqeba ebethe bhazalala ezinkonzweni kweli phondo kuquka nosekela mongameli we-ANC umnumzana Paul Mashatile. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana Ibhenel'enkundleni kwiholo imjindi eBhabhathini eMpumalanga ubhengeze ukuba ngomso bazawungenisa isimangalo enkundleni sento abatyhola ngelithi bubututu bemibala ye-ANC. Green and gold zikhala zethu. Uthathwa into yethu. Iyatshintshwa iyavulwa kuthiwa yipati. Asizuyeka loo nto comrades, we'll challenge it. And ngomso lo, tomorrow I'm signing papers. Watsho ekhwelezehlela kumnumzana Jacob Zuma emtyhola ngokupolitika ngokwesikhaya. Umsholuzi ebesimthanda. Hamba ixhego lam lindiphula amandla. You can't be that desperate. Usebenzise i-tribalism to mobilize ukuthi ndingumZulu. Ngokomlomo kaSosiba jikelele umqulu wezithembiso ozawuthiwa thatha ngoFebruwari uqulethe iindaba zokuba wonke umntu ongenangqesho uzawuxhamla kwisibonelelo sikarhulumente esisigxina. Uzawubona ngemanifesto siyayitshintsha ngoku sifaka into kuthiwa yi-basic income grant. Siyakuba kwelinye icala ebutsheni bemini yanamhlanje phambi kokuba usosiba jikelele enze intetho yakhe malunga nomnumzana Jacob Zuma nomkhonto wesizwe ndawoninye nemiba ethile equlethwe kumqulu wezithembiso ubunkokheli balombutho kuquka nosekela mongameli wawo umnumzana Paul Mashatile bebuthe bhazalala ezinkonzweni ukuya kudumisa. OkaMashatile uzimase inkonzo eChurch on Hill kwasembombela ephelekwe inxalenye yamalungu e-ANC. Umposile webandla umtshayelele ngengoma nalapho athe abanadyudyu kolunyulo beyi-ANC. Bayathanda abathandi zophumelela. Bayathanda abathandi siyophumelela. Comrade Panyaza noma bangathi bayasigwajisa angeke sigwaje. Usebenzele ithuba lokudumisa okaMashatile ngokuthi agxeke abo athi ngobholele ecaleni izibhoxi ezinjongo zikukutshabalalisa yi-ANC. The ANC has got such people as well. Bangaphakathi, they are trying to break the windows of this house. They are trying to kick the doors. But this house shall stand because we, those who wanted to stand, are there. Shall never fall. Zonke inkokheli bezikhona ecaweni zithandazelwe zezanikwa umphako. Starting from tomorrow we are fasting. Wherever you are, you'll be fasting with us. Usekela mongameli ke ukwabhengeze ukuba
I-ANC ijonge kwirali ezawubanjwa ngomgqibelo weveki ezayo. Ubhaliswe ngokusesikweni kwikomishoni yonyulo umbutho omtsha oyindibanisela yamaqela ezopolitiko amahlanu i-South African Rainbow Alliance. Umqatswa ongumongameli walo mbutho nebefudule ngusomlomo wesixeko saseRhawutini unkosikazi Colleen Makhubele uthi banezicwangciso zokuzisa utshintsho kweli lizwe loMzantsi Afrika. Njengoko kulo nyaka silindele ulonyulo likazwelonke, umbutho i-South African Rainbow Alliance ubhaliswe ngokusesikweni kwikomishoni yolonyulo. Lo mbutho uthi injongo zawo kukuza nenguqu kweli lizwe. To leave what I was doing to get into it, not popular, you lose a lot in the process, but I think for posterity, for the sake of this nation, all of us must take ownership of the future of this nation. uColleen Makhubele uthe lixesha lokokuba wonke ubani olikhathaleleyo eli lizwe athabathe uxanduva ukubuyisa isidima salo. All of these professionals that have left government to people that just don't have any other employment to do, to take advantage of it. And we're not seeing proper policies, we're not seeing change, we're not seeing our people looked after, we're seeing the decay of the country. We have to do something. Okamakhubela ukwathe imigaqo-nkqubo abayisekileyo iza kuba likhuba lokuqoqosho lweli. What change, and we have proposal to change how we're going to procure in government, so that we get rid of corruption, we empower local SMMEs, and we also then reduce their burden, we remove their tax burden, etc. They are able to service local communities. But we are... Uhambise wathi ubuqhophololo yenye yemiba abazimisele ukujongana nayo ngqo. Umfundisi uChikane ucele ukuba uMzantsi Afrika, iAfrika nehlabathi bathandazele abemi basePalestina abachatshazelwa kanobomi imfazwe eqhubayo phakathi kwelalizwe noSirayeli. UChikane uthethe oku ngethuba ekhokele inkonzo kwibandla i-Apostolic Faith Mission of South Africa eSoweto eRhawutini namhlanje. Umfundisi ukwaxelele eli bandla ngohambo lwakhe namanye amalungu emvaba ngemvaba lwasePalestina kutshanje nalapho bachithe usuku lweChristmas namaKristu asePalestina ngelinika inkxaso ngelithuba lohlaselo olungenasiqabu. Abantu abamnyama bazinyelwa wababona, sakhuleka sathi inkosi isikelela wasibona nathi. Baba siyakhuleka ukuthi loyo musa, that same grace, God, may fall over your children in Palestine. Emva nje kukuyivula ngomthandazo inkonzo, unyawontle uChikane uxelele amalungu ebandla ngokuqulethwe kwincwadi ayityikikileyo ebhalelwe amazwe ehlabathi nalapho agxeke kabukhali lamazwe etyhola ngelithi asebenzisa amandla okulawula gwenxa ngokukhuphela isigqurhu ebantwini abangenachaphaza, watsho esithi liyafika ithuba lokwehla esihlalweni. Don't assuage your guilt of murdering Jews at the expense of our brothers and sisters in Palestine. Don't do it. Power does end. There was a Roman Empire. There is no Roman Empire today. There was a Greek Empire. There's no Greek Empire. There was a British Empire. It's not there. Inkundla yobulungisa yehlabathi, International Court of Justice, kutsho izawuchophela umcimbi wemfazwe eseGaza phakathi kwePalestina noSirayeli kwiveki ezayo. uMzantsi Afrika ke kulindeleke ukuba uthi thaca izizathu ezibangela ukuba utyhole uSirayeli ngokuba nesandla kwinyikitya yokufa ngakwiPalestina. Umthanjiswa wenkosi utsho ebongoza iimvaba ngemvaba jikelele ukuba ziphulaphule lowo athi wadala izulu nomhlaba nako konke. The church has to separate itself from the world. When God speaks to you, don't listen to the world. Listen to God. Chikane ulebele ngokuhlaba ikhwelo kwiinkolo ngeenkolo zamazwe ehlabathi ukuba zizeke mzekweni zithandazele ukuphela kwempalalo-gazi eGaza. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela uVuyolwethu Ziwela obeneminyaka 14 owadutyulwa wabulawa ngenyibidyala eJucline eSoshanguve. uVuyolwethu wadutyulwa ndawonye nabantu abathathu ukanti uchazwe njengomntwana obenesimilo yaye nekamva eliqaqambileyo. Ukhunjulwe njengentozana ebinothando yaye inentlonipho uVuyolwethu Ziwela.
Le ntwazana yadutyulwa kwahlanziselwa nomalume wayo kwakunye nabanye abantu ababini ngaphandle kwekhaya layo eJukulini eSoshanguve. Ngikhumbula sihambe siye etripi. Bekahlela apha phambi kwam sincokola kumandi. Bendinga-expectanga ukuthi ndizawufika endlini ngixelele ukuba uVuyo akasekho. Inhliziyo yami ibibuhlungu kakhulu. Ubuzobona ngoVuyo eme phaa kulaa mnyango phambi kweklasi yam esithi mali uyemetsi. Ndiphume ke ngoku ndihambe. Inqununu yesikolo iThagalang Junior Secondary mothulela umnqwazi ngendlela incomekayo ebeziphethe ngayo uVuyolwethu. I wish and pray that all our learners from all the schools who are here can resemble Vuyo's actions, or just let me say actions, because all people who spoke here, be it from church, from family, from all other spheres, they spoke about Vuyo's behavior. Kambe abahlali balendawo bathi le ndawo ijike yalithafa lolwaphulomthetho nobundlobongela bakwabongoze urhulumente ke kambe ukuba angenelele ngelixa benethemba lokokuba usapho lale ntwazana luza kufumana ubulungisa. Umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Amawaka abantu nebebechithe iholide zeKrismesi kwiindawo ezahlukeneyo kweli bathabathe uhambo lubuyela emakhaya nanjengoko iholide zehlobo zifikelele esiphelweni neMarian Hill Toll Plaza ekuhola wendlela N3 kwiphondo laKwaZulu-Natal bonakalisa ukwanda komthamo wezithuthi nezidlula kule ndlela zisingise kumaphondo ohlukeneyo eli. Amagosa ezendlela kweli phondo athaqule aligangatha ukukhawulelana nomthamo wezithuthi kwanabo baza kutyeshela umthetho wezendlela. Amagosa ezendlela ephelekwa inkonzo yesipolisa kwanamapolisa esixeko saseThekwini aphume ngobuninzi ukuqinisekisa ukhuseleko kwiindlela zeliphondo nanjengoko uninzi loluntu luza kube lusingisele emakhayeni emveni kokuchitha ixesha leholide zeKrismesi. Amagosa ezendlela kwiphondo laKwaZulu-Natal athi sibalelwa ku-800 ngeyure izithuthi ezidlula iMarian Hill Toll Plaza, kwaye amagosa ezendlela aqinisekisa ngako konke ukuba uninzi lwezi zithuthi luyazijonga ukuthethelela ukhuseleko kubaqhubi. As people are living, we are still monitoring those critical high traffic volume spots like N2, N3 and other strategic routes in the province that are linking major cities and major towns in the province of KwaZulu-Natal. Eliphondo lithi likwalindelela amanani ukuba enyuke nanjengoko uninzi luza kube lugoduka ukulungiselela kubuyela emsebenzini kwanokubuyela kwabantwana esikolweni. We are anticipating that these numbers will increase as the day progresses. We know that majority of people are returning to work tomorrow. Some will be preparing for schools opening, so they will be making their way back. Okancinalane ukwathi belisebe lezothutho kweli phondo basazama ukwehla amahlongwana amanani engozi kwanabo bathe basutywa kukufa ngeli xesha leholide kwayisebe liza kwenza isibhengezo kungekudala. We are saying to all travelers, plan your trip properly. Make sure that you budget at least and allocate an hour ahead of your trip so that you are able to travel on time, travel safely, and also make sure that you and other fellow road users are safe. Makwabongoziwe abaqhubi bezithuthi ukuba bahlale beqaphele ngalo lonke ixesha ingakumbi ngeli xesha eliphondo laKwaZulu-Natal lizama ukukhawulelana nezinye zendlela zabo nezonakaliswe ziimpuphuma nezidalo ezizandyondyo zemvula kweli xesha likaDisemba. Ukanti abantu baphefumle kwiqonga lethu lezonxibelelwano ngokhuseleko ezindleleni njengoko bebuyela kwindawo abaxelenga kuzo. Bangahamba kakuhle abantu befika indawo zempangelo. Xa bebona kudriver ubaleka kakhulu bathethe. Xa bebona busele bathethe. Xa bebona buyozela bathethe bangathuli bebona ba akwenzeki zona ngoba ugqibeleni bubomi babo obuya. Okuzosigcina siphephile sesibuyela emsebenzini ukuthi ke sisebenzise iimoto ezisesimeni sokuba semgwaqeni nokuthi ke singalayishi ngokweqile emotweni zethu nanokuthi okunye siphinde sigcine futhi ke nemithetho yemigwaqo. Abantu mabathobele umthetho wezendlela baqhube ngononophelo endleleni bangaseli utywala xa beqhubayo. Zininzi kakhulu ke izinto ezingunobangela weengozi zendlela ezingalindelekanga ezifana nokubana umuntu athi eqhuba abe ebhizi ngomnxeba okanye abe esitya. Umqhubi makajonge endleleni kungabikho ziphazamiso. Abaqhubi mabaqhube ngenkathalo. Xa umqhubi ediniwe aphumle, bayeke unxila
ayinxilelwe indlela. Ndiyabongoza kubaqhubi uba bangaqhubi bephantsi kwempembelelo zotyalwa. Ukuba umqhubi udiniwe makafake isithuthi sakhe ecaleni. Ngase aqhube ngenkathalo azikhusele athobele umthetho nothi uba kusoloko kujongwe ngamagosa ezendlela. Noba umntu ungxame kangakanani na makacingele abakhweli abangaphakathi emotweni ngoba la mathafa made ase-Aberdeen adlula nabantu. Isipidi siyabulala, umntu makaqhube ecingele iintsapho zabantu abalayishileyo. Ugamo Luswazi uthi kwasengathi bangaphepha bahloniphe yonke imithetho yemigwaqo. Uncumisa Guma uthi abaqhubi mabaqhube ngononophelo ezindleleni xa bediniwe ngase bangaphumla kwaye bangaqhubi besele uChesesdirkspreet. Uvuyisile Tutuse Kabovu uthi eyona nto ifunekayo kukuba umntu ngamnye osendleleni eqhuba okanye ehamba ngenyawo akhusele eyakhe impilo neyomnye umsebenzisi wendlela uChesescofi Mvaba. Bukelo ngaphefumla kwimixholo yethu sebenziselo nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Mongameli waseBurundi umnumzana Evariste Ndayishimiye uthi mabaxolutywe ngamatye abo bathandana besisini esinye okutshona kubeni abo bathandana besisini esinye befumana isigwebo sentolongo seminyaka emibini xa befunyaniswe benetyala. iMelika iphakathi kwamazwe athe aligxeke elikhwelo. Ikhwelo elichasene nabo bathandana besisini esinye eBurundi livusele umnyele kumatshantliziyo amalungelo oluntu. It is concerning indeed to see what Burundi president calling citizens really to stone LGBTI person. So our understanding and it's our belief this has significant impact and implication for LGBTI people, but also generally for society. Amachantliziyo amalungelo aluntu akwathi elikhwelo alihambisani nomgaqo-siseko waseBurundi. This is a clarion call of punishment of criminal calling by the president, and it really undermines even their own constitution of equality before the law. Ukanti bayakhuthazwa bemi baseBurundi ukuba bangasongi izandla koko bakhusele amalungelo abo. Imimoya iphezulu kwinkampu yeqela lebafana Bafana ngelungiselelo itumente endebe yamazwe aseAfrika iAfcon ngamafutshane neza kubanjelwa kwilizwe lase-Ivory Coast ukusukela ngomhla we-13 kule nyanga kaJanuwari kuya ngomhla we-11 kule nyanga izayo. Luqalile uhambo olunzima lweqela lesizwe iBafana Bafana ngethuba lamakhwenkwe kaHugo Broos edibana enkampini ezilolonga kunye okokuqala ngoLwesihlanu. Eli qela lasekhaya ligxumeke intente eStellenbosch eNtshona Koloni kwaye liza kuba lapho de ibe ngoLwesibini weveke ezayo umhla we-9 apha kuJanuwari. Kusuku olulandela olo umhla we-10 baza kuntingela eRhawutini nalapho beza kudlala umdlalo wobuhlobo neLesotho eLucas Moripe Stadium kwaye lo mdlalo awuvulelekanga kubalandeli. Ukusuka apho baza kwenjenjeya ukujongisa imibombo kwelase-Ivory Coast ngomhla we-11. Iza kusuka ihlale ke ngomhla we-16 xa bedlala umdlalo wabo wokuqala kaGroup E neMali. Kwiintsuku ezintlanu emva koko baza kudlala umdlalo wabo wesibini neNamibia ze badlale umdlalo wabo wokugqibela kaGroup E neTunisia ngomhla wama-24 apha kuJanuwari. Onke ke amathemba abemi beli akwaliqela leBafana Bafana ukuba lisihombise lisenza abantu phakathi kwamanye amazwe kwilizwekazi iAfrika. Sithi qulani niye ke makudini kakade amadabini waqhelile. Kanti uThabile Makhaphela selengxangile neMozulu. Uqongqothe kwavakala kulo badikela kwidesika yakho indaba ndakubuyela ke bukela apha ekhaya ndikubulise futhi kakhulu apha ke bethuna kwidesika yami yeMozulu mna ngababeke ndikuthabile uMakhaphela umntana wasebathizini bethuna kutshanje nantsi kaloku iMozulu. Sivule ngokuqothela ngokubanzi kaloku bukela ingxelo zelanga elitshisayo imvula imimoya phakathi enqamle apha eMzantsi Afrika kuphela ngamandla phaya ngemini yako sikhona kaloku kwakusekwela qatha kakhulu phaya kumandla apha eMzantsi Afrika ngamandla kwelapho lapha kaloku koGauteng empumalanga phaa kwaEmelo embombela kaloku kwasekuseni ngomso futhi ngo-19 degrees ababandayo kuvukwa nje ekuseni amaqondo wethu kaphantsi naphezulu ngomso sivule kaloku phaya futhi kwiphondo lethu laphaya empuma koloni njengaphaa koKaladokhwe embindini welaphondo ngo-15 degrees bavala imini ngo-26.
Ndasuke bethi imozulu kaloku phaya kumbindi eMzantsi Afrika eFree State njengapha koVelco kusekusha khona phaya imini futhi ngamashumi nje abanesixhenxe kuphele kamandi ngokhona phaya koBloemfontein ngo-25 degrees. Nanso ke emzuzwini imozulu phaya ephondweni kaloku entshona koloni phaya kunxweme koFredendal ngo-15 ekuseni bahambe kamandi nemini yabo bayivale ngamafu kodwa ke ka-28 degrees. Bukelo zolileyo apha ekhaya bukelo channel 163 kumzantsi wethu naso ke imozulu phaya eNorthern Cape njengaphaya koKimberley ngo-18 degrees baqoshelisa imini ngamafu akephi ke mbukeli bukayi ke u-27 degrees ngorhatyalwa ngomso. Kanti ke kwaseChunxebe nam sijonga lo phaya ephondweni eNorthwest ngomso njengapha koTosca kwasekuseni funeka abantu phaya ngo-20 degrees bahambe kamandi nemini bayisonge futhi umbukele ekhaya ngama-30 nje ekhatshwa kaloku sisine. Nanso bathina lo imozulu phaya ephondweni eGauteng apho sikhona thina njengapha kumazantsi eVereeniging ngama-30 nje abenani kwasekuseni futhi ngo-15 degrees xa bevuka phaa ngomso. Nanso bathina kaloku imozulu phaya kwiphondo elilandelayo elikumantla apha eMzantsi Afrika njengapha kaloku koLimpopo koPhalaburo babevuka phaya ekuseni ngomso bavuswa kamnandi nje lishumi likhatshwa sisithoba bayiqongqotha imini kamandi ngomso futhi ngo-32 degrees onamafu phaa ngokuhlwa. Zebenje bona phaya ephondweni futhi empumalanga kumantla apha eMzantsi Afrika sikhukhuza ekuseni lishumi nje limandi elikhatshwa sisibhozo kodwa kutshise phaa ngorhatyana phaya emva kwemini ngama-30 nje abenesasibini. Nanso bukela lo imozulu phaa xa sivala imozulu yethu kwaZulu Natal Ladysmith ngama-20 abenesibini kutshise emini namafutha angephi ngorhatya futhi ka-31 degrees lapha koRichards Bay futhi ku-16 ekuseni no-27 degrees xa bevala phaya ebusuku. Nanso bethele ke imozulu imeko lohlobo mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli. Bukelo ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.